talbrumno bwtharjakmani koktoma okhebo khoroksi mariwo tongo Romphrewi Bwtharjakgukha patimungbo talbaria thangnai salkiha swkang popita tripurani Romphrewi Bwtharjakgukha patimungni ulo haino hai Romphrewi Bwtharjakgukha srangsalni sanja damchini hai jorao Longtrai Valley Koromsorani mono thanani bisingo kalainai Naitong Charrao bisichichuku umorni hachamti riangni patimungo phai mono thanani police postmortem ni bagai mono hospital tobukha gthaino tai puyani report Romphrewi no Bwtharjakgukha hnei chongrakha police tai Romphrenai hinai thariwoi mono block parani Santodev Bormano Romkha police Koktomano tui khnai nei baidi sini koktoma thumnai Komal Tripurani spot report ang haina hai faisok paika LTV mono art develop ne bising Koromsora amchayo haina hai din parangke hai ka mas laya sangnes kangno sini olong travelio kaisa kaisa haina Romphrewi sukure jago rep khai Bwtharjakgukha jong chaimanai je sok paika je tabuk je Bwtharjakgukha je Bwkhuk tam bumung kamong hasam ti riang umor hingke 26 rokanai ba 19 bosorni burai busa haina haibo thangnai horo Romphrewi jago rep khai Bwtharjakgukha saimane boje spot date nang thangka hanai bini mangkathai tinang thangjaka je postmortem khaina bagoi ke ang phunungnai je Bwtharjakgukha tini Bwkhuk mati riangni nok kheama jong nok bisinga habainane je bojago ba bono khiklaijak bojago bo bono tam khaijaka o nogo no je bini mangkathi berajak nukhajang ang phaiman logo logo no o jago no bini mangkathi berajak nukha ke bo bahike Bwtharjakgukha ba bahike tamongkha jong bini nokni borok rok khaike ba bini nokni luko sungbai kok sungoi naine je busuk jora tamongkha bahike Bwtharjakgukha jong saimanani chaitok lainai aw jong saimanai je ani yagra gandaro kaisa baitongo bo bono sungoi naine je bo jagao bono Bwthar khiklai tonoi je nok bisingo soprabi tinang jaka abo jong saimanani chaitongnai tabok yang ani baini khukteino bungnom thui amake jang bor pen phai pa ha chu pen mai phai ke bungna tok thuile no was mai phayo chu no nu phai dre chungle phayam bahanok phai ha bahanok phaye lang ti sik ti ke nu pho ke abo ke bahanok ka ye thang sa ha ja param bro no thang sa ke param bro phai ha hur ke gam sa ro pen ok to lop no ro to abo thanam bro tuinang tha da hoi ha brong no emne koita ro gotona mo ta rong nai na sari pangre chong to chumbu khna hoi yang ke lamak chalma Brown bung kia chuk chingke emne je umthia mani munglut ma phi abasla ni mungla ma ya chungpho bruni mungke burin ke hasam tiriang bine bosirom sulo bosiro atharo ongnai nam sukani bi pho bosiba rai singi bungpho mam phakro sunare mto yok sumbai tomi aw khnai mang khana norok de tabok jong tini Bwkhuk ni kogo khnaka bini khugono je bini umor buso khaike ba koita somai bono Bwtharjakgukha haike bo bono bo mo haike borok nok bisi phaiman phaika abo tak sana thangke tam hne sajena je din salbarke masbarke bosor baria ati khemangse rep khai Bwtharjakgukha tongbayo abono bahaike rep no ka sonai abo chini je sakani tongnai rok borok bo kisa nainani bai koijago tam malai din no bari tongo je rep khaijang mane murder khaijang mane abuni bago yang lukurong no bo sanai je sisa bainani bago je ati khei mang Bwtharjakgukha Toktarjakgukha haike ba rep khaijagai mang tonglayo jong bahaike sabuni thani thangai justice mannai abo chini sakani je kotor tongnai rok haike ba chini minister level je mantri level tongnai rok borok bo kisa naikolnani bago chaitok tong asuk sawoino ani kok paireka Naitong denor kok trip koktoma o saimankha bisi chichar chichuku umorni hachamti riang bini nana thago songbai tongmani borokni nok Assam Agartala laharbai nanglaija koloni kamiwo phiaba srangsalo bini nana thago song hugo thangmani kifil furu jati rokni nogo hori maisawi phainani bagui kifina lermani o sep bono o sebno manino
samung sitra tangnai Romphrewi Bwtharjakgukha klango hacham teriang no ulo hacham teriang ni buchu buchei song phai sagori gri Bwtharjak gthei klaijak manphayo tai kotok sebi Bwtharjak mari ganang manphayo ulo o koktoma monu thana saimanoi phai nai phema ulo puila Romphrewi Bwtharjakgukha khana hnei khachongoi case kaisanao tai kamini borok rokni khachong matei monu block parani santo debormano romo monu thanani police tabuk postmortem report ni ulo jai khecheri naimani ulono soi koktoma soi manai hni shakha monu thanani police tankra স্যার যে ঘটনাটা হয়েছিল ঠিক কোন জায়গায় আর কি হয়েছিল ঠিক ঘটনাটা আজকে সকাল নাগাদ 6:10 নাগাদ আমরা মনো থানা খবর পেতে পারি যে একটা মহিলা একটা মৃতদেহ একটা মহিলার নাইতং ছড়া একটা গ্রাম রিগ্রুপিং কলোনির মধ্যে পাওয়া গেছে তো সঙ্গে সঙ্গে আমরা মনো থানার স্টাফ ঘটনাস্থলে ছুটে যাই যাওয়ার পরে মৃতদেহকে আমরা উদ্ধার করতে পারি আর প্রথমেই তদন্ততে আমরা দেখতে পারি যে এটা একটা সাসপেক্টেড টু বি একটা সেক্সুয়াল অ্যাসল্ট আর মার্ডারের আমরা একটু সন্দেহ আছে আর সন্দেহ মূল্যে আমরা একজনকে আটক করেছি এখন আর নামটা হলো আপনার শান্ত দেববর্মা সান অফ নন্দী দেববর্মা রিগ্রুপিং কলোনি আর এই লোকটাকে এখন থানাতে আমরা আটক করে রেখেছি আর সঙ্গে সঙ্গে এখন পোস্টমর্টমের জন্য বডিটাকে মনু হসপিটালে আনা হয়েছে পোস্টমর্টম করে বডিটা হ্যান্ড ওভার করে দেওয়া হবে আর এরপরে যে ইনভেস্টিগেশন এটা সঙ্গে সঙ্গে আমরা থাকবে আমরা আপনাকে জানিয়ে দেবো ধন্যবাদ Hatibaria, Talbaria, Omahaike Romphrewi Bwtharjakgukha pati mungbai, hasteni lukurokni nai mathangni halok kishawi tongmani sarai sarai mangpli nukjagui tongkha hasteo. Samung sitra tangnai rok tamungi bwkha kotor ungui tong, majrano kiriya, borokni langmano borok sakmawi tong, aborok bebagno borokni hamkrayo thaksukjak kebengmung kotor ungui tongmani nugui tongkha. Abo hai pati mungbai, khas hamani paijagya halok asajak tabok hasteni kosong lukurok ni khawo. Bureau report, Kok Tripura.